Sisimiuni takusassiat aallartipput, isiginnaarluarisi. Qeqqata Akademiimut tunngasoq nangeqqilaassavarput. Naalakkersuisoqarfiup atuarfeqarfinnut nakkutilliiartorluni angalasarnermini Sisimiuni piareersarfik siorna misissuiffigisaqattaarpaat. Taakkulu rapportiliaanni paasinarsivoq atuarfik naammaginanngitsumik ingerlanneqartoq. Qeqqata Akademiili inerniliussamut isumaqataanngilaq. Qeqqata Kommunialu peqatigalugu akissuteqaatiminni ilaatigut kissaatigaat siunissami naalakkersuisoqarfik allamik nakkutilliiartortitaqartassasoq. Nakkutilliinermi rapportip takutippaa Qeqqata Akademiimi pissutsit naammaginanngitsumik ingerlasut. Siorna maajimi nakkutilliinermut rapporti qiviaqqaarutsigu. Tassani atuarneqarsinnaasut ilagaat ilinniartitsisut piffissaq eqqorlugu akissarsitinngitsoorneqartarnerat, skiimat, pilersaarusiat allallu ataqatigiinnginnerat, atuartoq atuanngippallaaruni qanoq kinguneqarsinnaaneranut ersarissumik inatsiseqannginneq kiisalu nutaaliorfeeqqami pissutsit aamma naammaginarsorinneqanngitsut. Tamakku tamaasa naalakkersuisoqarfiup piaartumik aaqqeqqusimavai. Oktoberimi novemberimilu nakkutilliinerit takutippaat pissutsit arlallit suli allanngorsimanngitsut. Atuartut amerlasuut atuanngitsuukkulapput. Atuannginnermut protokolit piffissap ilarujussuini immersorneqarsimaneq ajorput. Atuartut piumassusikipput atuariartornissartillu kajungerineq ajorlugu. Ilinniartitsisut atuartitserusussusaat semesterimullu pilersaarutit allallu amigaataasarmata. Tamakkulu tunngavigalugit inuussutissarsiornermut, suliffeqarnermut niuernermullu naalakkersuisoqarfiup Qeqqata Kommunianut pissutsit pillugit apeqquteqaateqarsimavoq. Piumasaqaatillu ilaat malinniarlugit piareersarfik iliuuseqareersimavoq. Departementet har stillet krav om, at der skulle være uddannede. Naalakkersuisoqarfiup piumasaqaatiginikuuaa piareersarfimmi ilinniartitsisut ilinniarsimasuussasut. Taamaattumillu ilinniartitsisut ilinniarsimanngitsut marluk soraarsitaasimapput ilinniarsimasunik taarserneqarlutik. Piumasaqaatigineqartut tassuuna malippagut. Qeqqata Kommuniata Qeqqata Akademiillu nakkutilliinermi uparuarneqartut amerlanertai isumaqatiginngilaat. Apeqquteqaammilu akissumminni ilaatigut ima akipput: Qeqqata Akademiip pissutsit arlallit malunnaatilimmik suli pitsanngoriartissimannginnerannut naalakkersuisoqarfiup uparuaanera ilisarisinnaanngilaa. Aammalu naalakkersuisoqarfiup nakkutilliisuata Qeqqata Akademiip Qeqqata Kommuniatalu oqaloqatigiinnerminni oqaatigisaat arlaleriarluni paatsoortarai ersertarpoq. Qeqqata Akademiip piareersarfiup ingerlanneranut kommunimiit aningaasanik qaammammut akilerneqartarput. Atuarfimmilu pisortap naalakkersuisoqarfiup uparuaanera ilalinngilaa. De ting, som der står nævnt i tilsynsrapporten, dem har kommunen i deres svar skrevet. Nakkutilliinermut rapportimi eqqaaneqartut kommunip uagullu akereerpagut oqarluta ilumuunngillat. Malene Larsenillu Sermitsiaq AG-mi allaaserisaq ima qulequtalik Qeqqata Akademiimi paatsiveqannginnerujussuaq illuatungiinnarsiorsoraa. Den har kun taget udgangspunkt i det, som departementet har skrevet, og ikke det svar. Allaaserisami naalakkersuisoqarfiup rapportiliaa kisimi saqqummiunneqarpoq, uagullu naalakkersuisoqarfimmut akissuteqaatigut ilanngunneqarsimanatik. Taamaattumik akissuteqartinneqarsimannginnerput iluaagivarput. Qeqqata Kommuniata naalakkersuisoqarfimmut allagaqaatimini naggasiutigaa nakkutilliiartortartoq siornatigut Sisimiuni piareersarfimmi pisortaasimanera peqqutigalugu naalakkersuisoqarfik qinnuigissallugu allamik nakkutilliiartortitaqartassasoq. Nakkutilliinermi eqqunngitsumik taakkartuinerpassuit nakkutilliisullu uparuaanissaminut inuttut namminneq peqquteqarpasinnera pinaveersaarniarlugit. Vi har jo bare lagt mærke til, at det er en person, som Maluginiarsimavarput nakkutilliiartortartoq siornatigut maani atorfeqarnikuusimasoq, immaqalu kinaassusersiunngitsumik nakkutilliisussaagaluarluni allatut iliortartoq. Naalakkersuisoqarfiup mailikkut akissuteqaatigaa Qeqqata Kommuniata Qeqqatalu Akademiip piareersarfimmut nakkutilliiartortartumut apeqqusiinerat tunngavissaqanngitsoq, qallunaatuumiillu nutsigaq ima nipeqarpoq. Oqallinnitsinni Qeqqata Akademiip inuttut tikkuartuinerat imatut paasiinnarsinnaavarput: Qeqqata Akademiip pisussaaffini naammaginanngitsumik suliarisimammassuk oqallinneq una kinaassusersiunngitsumiit piviusorsiortumiillu inunnut ataasiakkaanut malersuinertut saatinniarsarigaat. Qeqqata Akademiimi pisortap ilanngullugu uparuaatigaa naalakkersuisoqarfik Sisimiunut kisimi nakkutilliiartorpasittartoq, sinerissami piareersarfiit allat isiginiarpallaarnagit. Tamanna naalakkersuisoqarfiup ima akivaa. Naalakkersuisoqarfiup ukiut tamaasa sinerissami piareersarfiit assigiinngitsut tikillugit misissortarpai. 2015-imi Sisimiut, Paamiut, Narsaq, Qaqortoq Aasiaallu tikippagut. 2014-imi Qeqqata Akademiip Sisimiuni piareersarfik tigummagu qaammatit pingasuinnaat qaangiummata kiffartuussinissamut isumaqatigiissut malillugu naammaginanngitsumik ingerlasoqarnera paasineqareerpoq. Taamaattumillu pissusissamisoorpoq Qeqqata Akademiip piffissap ingerlanerani suliassatik naammaginartumik ingerlaneraat misissullattaassallugu. Naammaginartumillu ingerlasoqanngitsoq paasivarput. Ilanngutassiat siuliini atuartut atuarfimmi toqqissisimannginnertik ilaatigut ilinniartitsisut piumassuseqannginnerat pilersaarutillu skiimat allallu suliarineqarneq ajorneri peqqutaallutik takusaqarfigaagut. Piareersarfimmilu atuartut atuanngitsuukkulanerujussuat atuarfimmi pissutsit pillugit piumassuseqannginnermik aallaaveqarsinnaasoq atuarfiup samminikuuaa. Det håber jeg sandelig ikke, fordi det, som der er rigtig vigtigt for os, Tamanna patsisigalugu atuanngitsoortoqartarnera neriuutiginngeqaara. Uagutsinnummi pingaarpoq misissuiffigineqarnikuullunilumi piareersarfinni atuartut atuanngitsuukkulanerujussuat qanoq iliornikkut annikillisinneqarsinnaanersoq. Atuartut aperineqartarput suna peqqutigalugu atuarusunnerusinnaavit. Akisarpullu ilinniartitsisoq piumassusilik. Uagullu tamanna sulissutigisimavarput, inunnillu atuartunik aallussilluartunik sulisoqarnissarput pingaartittuaannarparput. Januaarimi atuartut workshoppertillugit ullut marluk atornikuuagut, aperalugit qanoq iliorsinnaavugut, qanoq ilissi isumaqarpisi, atuarfik ilinniartitsisullu qanoq iliorsinnaappat atuanngitsuukkulaneq annikillisinniarlugu. Maani piareersarfimmi atuartut ilanngutassiami siuliani eqqaavaat qaffasinnerusunut ilinniaqqinnissartik eqqarsaatigalugu piareersarfimmi atuarnertik annerusumik ilinniarfiginngitsoorsimasinnaanissaannut ernumallutik. Malene Larsenilli atuartut ernumaqqunngilaat. Vi har lige gennemført, eller før jul. Juullinngitsoq misilitsittuusaarnerit ingerlannikuuagut, taakkulu takutippaat atuartut angusamikkut ajunngilluinnartumik inissisimasut. Tassa misilitsinnerit siuliiniit qaffasinnerugamik. Isumalluarfigaakka ernumanerallu paasisinnaanngilara. Atuartut toqqissisimanngiissutaasa ilagaat atuarfiup iluani aqutsisut qanigisaminnik atorfinitsitsisarnerat. Qeqqata Akademi siulersuisoqarluni ingerlavoq. Jan Rikard novembarip tungaanut tunuannginnermini siulittaasuulluni. Taassumalu siulittaasuunerani qatanngutaa Time Rikard atuarfimmi pisortatut atorfinippoq. Inatsisillu takutippaat Qeqqata Akademi namminersortuugami kinaluunniit atorfinitsissinnaagaa. Qanigisamillu atorfinitsitsisimaneq Qeqqata Kommuniata ilisimaaraa. Det er vi selvfølgelig bekendt med. Det er jo ikke Soorunami tamanna nalunngilarput. Uagut kommunimiit aalajangertussaanngilarput Qeqqata Akademiip kikkut atorfinitsissanerai. Kiffartuussinissamullu isumaqatigiissummi erseqqissarneqarnikuunngilaq atorfinitsitsisinnaanermut pissutsit taakani qanoq issanersut. Ajunngitsunik inernilinnik takutitsissapput, taanna isumaqatigiissutaavoq. Time Rikard qaammatit arfinillit atuarfimmi ingerlatsisooreerluni atorfimminiit tunuarpoq atuarfimmilu allatut taaguuserlugu atorfinilluni, tassa pisortatut oqaaseqartartutut. Atuartullu pisortaqarnerup tungaatigut ingerlanerluttoqarneranut toqqissisimannginnerat qanigisamik atorfinitsitsisarnerup peqqutaaqataasinnaaneranut apeqqut kommunip ilalinngilaa, ilaquttanillu qanigisanik atorfinitsitsisarneq pissusissamisoortutut isigalugu. Jeg tror, det er ganske almindeligt for mange mindre. Isumaqarpunga Kalaallit Nunaanni nalinginnaalluinnartoq privatinik ingerlasuni siulersuisut suliffimmilu aqutsisut iluanni ilaqutariinnartarneq. Piareersarfimmi atuartut decembarimi januaarimilu kommunimut saaffiginnissimapput, kommunillu atuartut naapeqatigisimavaat. Atuartut uparuagaat aallaavigalugit kommunip Qeqqata Akademi qinnuigisimavaa suleriaatsinut sinaakkutissat, semesterimut pilersaarutit, atuanngitsoortarnerni allattugaatit kinguneqartitsisarnerlu qanoq ingerlariaaseqarnersut kommunimut nassiunneqassasut. På baggrund af de her ting, så har vi jo netop efterspurgt, at der kommer Uku pisut aallaavigalugit atuarfik qinnuigisimavarput atuartitsinermut pilersaarutit takutissagaat. Taakkulu qanittumi tigunissaat naatsorsuutigaarput. Takujumaarparpullu naammaginartumik ingerlanersut. Pitsaanerusumik ingerlatsisoqarsinnaasoq paasigaangatsigu pineqartut paasiniarluartarpagut, taamatullu iliorpugut semesterimut pilersaarutit atuanngittarnernilu allattorsimaffiit piumanerisigut, taakkumi nakkutigilluarneqarnerusinnaasut paasigatsigu. Atuanngitsoortarnermut tunngasut oqaloqatigiissutiginikuuagut semesterimullu pilersaarutit suli tigunngilagut qanittumili tigunissaat naatsorsuutigaarput. Det regner vi med, vi snart får. Semesterimullu pilersaarutit kommunip maanna qaammat sinnerlugu utaqqivai. Qeqqata Akademiillu sooq taama sivisutigisumik tunniunnialunnerinut nassuiaatissaqarpoq. De sidste er på vej. Vores store problem er, at vi har to matematikklærere, Kingulliit piariiliivipput. Ajornartorsiutitta ilaginikuuaat matematikkertitsisut marluk soraarnikuunerat. Taakkulu suliaat misissoqqaartussaavagut ataatsimoortillugillu. Siumut pilersaarut tunniuteriaannaavarput, pensumili siumoortoq tunniunniarnerani kingumut pereernikuusat aamma tunniuttussaagamik. Tamakku tamaasa katersuuteqqaartussaapput, imaanngikkaluarpoq tunniukkusunngikkigut. Malene Larsenillu allaniit sammineqarnerujussuartik pissusissamisoorsoraa. Jeg kan godt forstå, at der er meget fokus på os, både fra andre steder i landet og også her. Sinerissamiit maanngaanniillu malinnaavigineqarluarnerput paasisinnaakutsoorpara. Namminersortunimi siullerpaalluta piareersarfik tigugatsigu. Nukittussutittali ilagaat uagut namminersortutut suliffeqarfiit namminersortut allat ajornaannerusumik oqaloqatigisinnaagatsigit, immaqalu tamanna allaniit oqimaalaartutut isigineqarsinnaavoq. Namminersortuunerput atorluarsinnaavarput soorlu inuit sulisinnaaleqqinnissaannut piareersarsinnaanerisigut. Praktikkerfissanillu pilersitsinikkut periarfissiilluarnikuuvugut tamanut iluaqutaasussanik. Ajoraluartumik suliagut iluatsilluartut maluginiarneqarpallaarsimagunanngillat. Piareersarfimmi atuartut atuarfiup ingerlaneranut suli eqqartugassaqarunik kommunimut saaffiginneqqeriaannaasut ilanngullugu oqaatigineqarpoq. Så må vi jo tage en dialog med eleverne. Atuartut atuarfimmut tunngasunik uparuaatissaqarunik attavigeqqeriaannaavaatigut. Maluginiakkatta ilagivaat atuartut atuanngitsuukulasut arlaqarnerat. Taamaattumillu atuartut namminneq aamma atuariartornissaminnut akisussaaffeqarput. Kingullermik saaffiginnissutaat aallaavigalugu misissuinerit iluarsiiniarnerillu sulissutigaagut. Atuartullu allanik eqqartuerusukkunik tikilluaqquagut. Qeqqata Akademi piareersarfiup ingerlanneqarnera 2018-ip tungaanut tigummivaa. Nunatsinni suliffissaaleqisut ilaqarput ilinniagaqarsimasunik suliffissarsiortuaraluarlutillu suliffissarsisinnaaneq ajortunik. Maanna naapissavarput teologitut ilinniarsimasoq, teologitullu ilinniagaqarsimagaanni palasitut sulisoqarsinnaavoq. Naapitassarpullu nunatsinni oqallinnermi saqqumilaartuujuarsimavoq, oqaluttuaraalu ilaatigut tamanna pissutaalluni ilinniakkani atorlugu suliffissarsisinnaanani. Markus E. Olsen, Makkorsi, 2007-imi teologinngorami, kinguninngua ukiup affaa Danmarkimi pastoralseminariami palasit sulineranni naalagiartitseriaaseq inunnillu oqaloqatiginneriaaseq immikkut sammivigalugit ilinniaqqippoq. Upperisaq anersaakkut inuuneq toqulu Makkorsip soqutigisariuarsimavai, teologinngornermigullu palasitut sulisinnaagami tassunga ilinniarsimavoq. Taakkuunerugamik uanga ulluinnarni inuuninni aamma inituujullutillu soqutiginartuaannartut apeqqutit. Taakkua itinerusumik sammiumallugu taanna toqqarsimavara. Pastoralseminariami naammassigami palasitut sulilersinnaajumalluni ingerlaannaq qinnuteqarsimanngilaq. Allarluinnarmik suliaqarnissaminut neqeroorfigineqarsimagami ilinniarsimasunngornerminiilli ukioq ataaseq qaangiuttoq palasitut angalasutut immikkut inuusuttunut soqutiginarsarlugu projektinngorlugu sulisinnaanerminik biskoppeqarfimmut naalakkersuisoqarfimmullu qinnuteqarluni neqerooruteqaraluarpoq kinguneqanngitsumilli. Tamatuma nalaaniilli aamma palasitut paarlatsissarsiortoqaraangat qinnuteqarluni misiliisarsimagaluarpoq. Una projekti pillugu paasilluanngilara sooq, imatut paasivara uanga aningaasassaqartinneqarsimanngitsoq. Aappaattut una paarlatsitut suliniarninni imatut paasivara ilagiit sinniisaat attavigineqarsimanngillat, kisianni biskoppeqarfimminngaanniit ilisimatinneqarpunga allatut aaqqiisimasut. Taannalu allatut aaqqiineq naluara qanoq paasisariaqarnersoq. Taava allani palasitut nalinginnaasumik sumiiffimmi qinnuteqaatini imatut paasisarpara ilagiit sinniisaata piukkuttarsimanngikkaanga. Palasissarsiortoqartillugu qinnuteqartaraluarluni tiguneqarsinnaasannginnerminut suna pissutaanersoq Makkorsip oqaatigisinnaannginnerarpaa, Nalunnginnerarpaali inuiaqatigiinni oqallinnermik tinnersaasartuunini pissutaaqataalluarsimasinnaasoq. Isummernissara tunuarsimaarfiginngisaannarpara. Saqitsaatilaarnissamik, isumaqatigiissuteqalaarnissamik uanga tunuarsimaartuunngilanga. Taamaaliorneq ajortuunngilaq. Kisiannili inuit isumaannik paasiniaaneruvoq aammalu qanoq iliuuseqarusunnerulluni. Oqallinnermi akuulluartarnera pillugu utertiffigineqartarsimavoq allaat. Nipangersimaalaarlungalu inuulanga. Nipangersimaalaarnerummagu tunuarsimaalaarnerullungalu taava akueriuminarnerussaanga. Kisianni uanga kinaassusera, namminiussusera pilliutigisinnaanngilara. Uanga pisuusaaqataanianngilanga, aamma pisuusaarusunngilanga. Makkorsip oqallissaarisarnera nunatsinni inuppassuit ilisimavaat internetsimilu inuit naapittarfiini oqallissaarigaangami malittarineqarluartarpoq. Soorunami immaqa qisuariartoqartassaaq Makkorsiuna immaqa ingasattajaalaartoq. Soorunami tamakku naammattoortarsimassavat atorfimmut suliffissarsiorninni soorlu taamatut saqqumilaartarsimanerit peqqutaaqataasorigaangat. Ilaana. Nalunngilara, uanga nammineerlunga nalunngilara peqqutaaqataasoq. Akuerinngippassuit nammineq taanna inuit namminneq niaqorluutigissavaat. Uanga siunertarinngilara inoqatikka ajutoorniarlugit naamik taamaanngilaq. Uanga siunertarinerpaavara tinnersaanissaq. Aamma kristumiussutit taanna anersaareqqissaarmagu. Inoqatinik tinnersaaneq. Inuit paasisinnaasaannik atugaanni ulluinnarni oqariartorneq. Tamat oqartussaaqataanerat killilersorneqaranilu oqalussinnaatitaaneq isummersorsinnaatitaanerlu nunatsinni pingaartinniarneqartarmata killiliiniartarneq Makkorsip allamik oqaasertalersinnaannginnerarpaa. Innarliineruvoq. Nunatsinni inuit ikikkaluaqaluta oqallinneq uummaarissumik ilaatigulli aamma inuttarsiuivallaartumik ingerlanneqaraangat malugilertorneqartarpoq. Inuk kinaluunniit atorfissaqartittutut, atorfissaqartinneqartutullu misigisimatittariaqaraluarparput. Taamaanngippat nunatsinni immitsinnut nunguttussaavugut. Pileriallassavarpullu avataani kikkut tamarmik suliartortut. Isumaqarnerarporlu kinaassusersiortarneq nunatsinni atugaavallaartoq qaangerniartariaqartorlu. Kikkut kia kina eqqarlerineraa apeqquserpallaaqaarput. Tamanna Agguliungip 1929-milikkunnili taqqissuummi allaaserisaqartaqallaramik taanna uparuarpaa. Annilaangatiginiaqinatigu kiap kikkut kina eqqarlerineraa. Tassaniinnginnami siunertaq. Uagut una inuusuttut nunatta kivitsinissaanut ajugaaqataarusuttugut, ajugaatitserusuttugut una. Nunaqqatitta ajorsarnissaat pillugu maaniinngilagut, kisianni ajugaatitserusuppugut. Taannalu ajugaanissaq uagut nammineq kisimi suliassaraarput. Tusartaannarparput inuit atorfissaqanngitsutut misigisimasut ilarpassui nunarput qimallugu Danmarkimut nuuginnartartut. Nuuginnassanerluni Makkorsip isumaliutigileramiuk internetsimi inuit naapittarfianni oqallissaarivoq. Amerlasuunilli kaammattorneqarpoq nunarput qimattariaqanngikkaa. Atorfissaqartinneqanngikkumami nunatsinni uanga nammineq. Taava sumukaruma pitsaanerua, atorfissaqartinneqarfinnukaruma pitsaaneruvoq. Ilinniarsimasut atorluassappata nunarput qanoq iliorsinnaanersoq Makkorsimut apeqqutigiganni oqarpoq sulisussarsioriaaseq nunatsinnut naleqqussartariaqartoq. Nunat millionilikkaanit inullit assigalugit ingerlatsiniarsarinata nunarput inukeqimmat. Uagut millionilikkaajunngilagut, milliardilikkaajunngilagut. Uagut ikittuinnaavugut. Eqqatsinni qiviarutta nalunngilarput qamani kina sulerinersoq. Nalunngilarput qanoq piginnaaneqarnersoq. Soormi taanna atorluannarutsigu. Avataaninngaanniit tikisitassavut utaqqinagit. Uagut nammineq maaniippugut. Uagut maani nammineq saarngusussaavugut. Uagut nalunngilarput kikkut napatitsisorusussaallugit siunissami. Palasitut sulerusukkami atorfissaqaramilu Makkorsi suliartoqquneqassagaluaruni piareersimanerarpoq. Imaalitsiaannaq orniguteriaannaavunga piumaguma. Tassami atorfissaqartinneqartoq misigisimagama ilaana atorusussinnaagaluarpunga. Nunatsinni palasissaaleqisoqartuartarmat biskoppi Sofia Petersen apeqquteqarfigerusukkaluarparput teologitut ilinniarsimasoqaraluartoq sooq tamakku ilaat sulisorineqarsinnaannginnersut. Sofia Petersenili peqataarusunngilaq oqarluni inunnut ataasiakkaanut tunngasut oqaaseqarfigisinnaanagit. Avannaata Qimussersua ingerlanneqalerpat Sisimiormiut ukioq manna peqataasinnaanngillat Sisimiuniit Uummannamut angalaniarneq akisuallarujussuarmat. Taamaakkaluartoq Sisimiormiut pisarnermittut anngunniunneq ingerlappaat. Hej. Arfininngornerugaa marsip tallimaani Sisimiuni qimussit arfineq-marluk allakaapput Avannaata Qimussersuanut anngunniullutik. Avannaata Qimussersua ingerlanneqaleraangat Sisimiormiut anngussimasut peqataasaraluarput ukioq mannali aprilip aallartisimalaalernerani Uummannap sulluani. Qimussersua ingerlanneqalerpat Sisimiormiut peqataasinnaanngillat. Nalunngilarput angallanneq nalituukasik pingaartumik makkutimmisartut atorlugit angallanneq nalitunermik. Aningaasaq tassani aporfiujuaannarpoq ukiut tamaasa. Soorunami kajumittaraluarput kisianni aningaasaq aporfiujuaannartarpoq. Soorlu eqqaariga timmisartut atussagutsigit aningaasarpassuit aatsaat atorlugit taamaaliorsinnaagatta. Angallatit aamma ilaatigut atortaraluarpasi, taanna periarfissaq qinersimanngilisio? Taanna periarfissaq angallatit atortaraluarput, kisianni tassa angallataatilik ataaseq oqaloqatigigakku raajat iluatigigamigit. Kisianni nalunngilarput aamma ukiut taamaalinerani tamassa siku angallarissipput, soorlu ippassaq kanani kitaatuitsinniikkama siku qanittuararsuulluni taungarsuaq tamarmi qaqortuinnaalluni. Aamma nalunngilarput ukiut taamaalinerani angalaniarneq siku akornisigut imaannaanngitsuusoq. Soorlu ukiut kingulliit takoreerput misigisaqarfiit pitullugulu tamakkua eqqumaffigissagaanni angallannerup tungaa. Aamma massakkut pingaartumik ungasikkami Uummannaliartitsissagaanni imaaliallaannagassaannginnami. Pingaartumik ila umiarsuaq atortinnagu angisooq. Ukiut taamaalinerani imaaliinnarlugu tikitassaannginnami. Ingammik angallak anginngitsoq eqqarsaatigissagaanni taama isorartutigisumut qimmillu inuillu eqqarsaatigissagaanni piffissaq pilussuaq atorlugu aatsaat taama pisoqarsinnaagami ukiut taamaalinerani. Aamma nalunngilara siku taamatut talerartillugit imaaliinnarlugu tikikkuminaassasoq. Sisimiormiut sukkaniukkamik Qerrortusup Majoriaanut uterlugulu ingerlaarput. Sukkanerpaallunilu tikippoq Marius inuusuttoq akunni ataaseq minutsillu 49 sivisutigisumik ingerlaarsimasoq. Tullersortaavoq Hans Johan Christensen. Akunnermi ataatsimi minutsinilu 52-ini ingerlaarsimasoq. Pingajuuvoq Jonas Jessen akunnerni marlunni minutsinilu tallimani ingerlaarsimasoq. Taakku tulleralugit tikipput Hans Marius Frederiksen, Salik Damgaard kiisalu Otto Mika Willumsen. Sukkaniunnermilu maannaannakkut uniinnartariaqarsimavoq Nuka Peter Berthelsen. Timo Filemonsen oqarpoq Sisimiuniit Uummannamut timmisartortitsissagaluarunik Siumuutimullu 800.000 koruunit sinnerlugit aningaasartuutigineqassasut. Sisimiormiut siorna qimussersuariaramik angallammi angalapput unammersuareerlutillu uteramik sikoqarpallaarnera pissutigalugu Qeqertarsuarmiit Sisimiunukaramik sapaatip akunnera sinnerlugu ingerlaarsimapput. Uagut ulluinnarput, uagut niperput. Qulequtaralugu Nakuusap ataani meeqqat isummersortarfii pilersinneqarsimasut maanna kommuninit suleqataaffigineqartussanngorput. Naalakkersuisut Qeqqatalu Kommunia ukiuni pingasuni atuuttussamik atsioqatigiimmata najuuppugut. Tikilluaritsi. Kommuni imatut pisussaaffigilerneqarpoq atuarfinni ilinniartitsisut suliassat ilagissagaat taamatut meeqqat Nakuusaaqqat taakkua sulinissaat taavalu meeqqat isummersorfianni apuussisarnissaat taava Naalakkersuisoqarfimminngaanniit Nakuusaminngaanniit ilinniartitsisut tamakkua pikkorissartarnissaat aammalu Nakuusaaqqat meeqqallu isummersorfiit ataatsimiittarneranni tamakkua aamma isumagisassallugit ukiumut pingasoriarlutik taamatut naapittassapput. Immaqa ukiorpassuit ingerlasimavugut ilaatigut immaqa inersimasuinnaalluta meeqqallu taamaalillugit isumaat tusarpiartarnagit, taamaammat isumaqarpunga taanna isumaqatigiissut malillugu ingerlagutta. Taava aamma meeqqat isumaat assigiinngitsut siunissamullu aamma inersimasunngorunik iluaqutigisinnaasaat aamma saqqummertassapput taamaalillugit. Nuannaarutigivara Qeqqata Kommuniani kommuni siulliullugu taamatut isumaqatigiissuteqarfigalugu atsioqatigiissinnaagatta. Isumaqarpunga tassuunartaatigut nunarput tamarmi taamaattunik pilersitsisoqarpat, taamaalilluni Kalaallit Nunatsinnut meeqqat isumaat aamma tusarneqarnerunissaat angussagatsigu. Naalakkersuisumut Martha Lund Olsenimullu borgmesterimullu qujavunga pissangallungalu sulinissaat. Taakkuuppullu unnummut takutissinnaasagut, ataasinngorpat tulliani isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.